Happy birthday. Ganina, wala magkunay. Toothpick mo ganun eh. Hindi, nakakain. Ito, kunin mo. Toothpick. Ayan. Oo. Kakainin mo yung candle. Nak, happy ka? Tayon? Happy ka? Ha? Happy ka? Thank you kay mami. Thank you. Sabi mo, thank you mami. Thank you, Mami. Thank you, Mama. Thank you mama at papa din. Sabi mo, Thank you, Papa. Thank you. mama. Thank you, Mama. Kay Kuya Jel, mag-thank you ka din. Siya may dala ng cake pa uwi. Kuya. Thank you. Yes. Happy birthday, Bunso, pakis. Yes, Thank you. Pakis. Ganda na, hapit na maumod sa cake. Pakis, dali. Pakis. Kung maumod ay, ayaw-ayaw na. Kiss din? Birthday mo din? Yeah, pagbigyan. Happy birthday din. May doon, kung ano na? Okay. Mahilig sa cake. Oh, take the cake. Take it.